أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد, mahuli salam doaku kanyo katan baha aon dengan amin mga makakilaka ko sangat mainin amin bang uniin kamaksuran sin the last generations of the Mahadum at amin kulang labi bang habasa sin sinuog in amin hinapusan sin katurunan sin Mahadum in palkala ini habihaon masa sa mahaba in batbatan niya, mahaba in batbatan sin kisah iwan sin saksiran niya palmana unahon tanaadiha ini in amuin palkala aon palsugpatan paagama sabab in lupa dagbus niya biya sa kalaula kaya wajiban ako jumawab sin mga susualan amin biya sampay marika ako sin mga katay manghuran amin pagbasahon mga balik Islam in tagnaan niya sinamin masa sinamin nakauna ha Manila pa kami masipay Marcelo hambuk temanghod dengan batara sa Palawan amin ngan niya hi George Musa Karimakdum dahil ha batara sa Palawan siya i-organize niya inamin parhimpunan ato a foundation amin ngan si Karimakdum Foundation inamin office namo nakauna naka-address ha FUC building 4th floor Escolta, Manila. Sin tahun 1986 amin waktu na sin EDSA Revolution bang paamuhon ha Manila sin waktu itu kami in panagnaan sin mga nakapagpaawon radio program hangan sin Islam ha radio station DGMM inamin maudo atau title sin program namo nakauna The Voice of Islam ingan nag-sponsor kamo sin waktu to amin hambuk tamang hud ingan hi Engineer Ibrahim Nunyo siya bang Samarano pagka siya director sin Region 4 Public Works sa Manila siya nag-sponsor kamo sin waktu to pag tahun 1988 na nakapahula Arab na ako naghinang in si Karimakdum Foundation ha Manila palahan nalawa di ha Manila amin hamba ko bukaon na isab ha Jeddah sin tahun 1989 sawa dahil ha request sin amin hambuok temang balik Islam amin founder sin parhimpunan ISBAC ISBAC at Islamic Society of Bacolod City wala di magbus in pag-organize sin Mahadum amin timaod ako timabang sin pagbahasahon nagbangon sin Islamic Society of Bacolod City sin tahun 2012 nag-reorganize na isab ako nagbalik sin Mahadum sa Sambuanga sagwa bukod datud active hawak dito bihaon tulong tabang sin mga kaanakan amin na reorganize na isab in the last generation of the Mahadum kulang labi bang hasinu amuin hinapusan panugo sin Mahadum Boksya Parimpuna at organization
In bunal niya, yung parhimpunan ini, wayroon kan na mga na pa politik, way kan na mga na pa economic, way kan na mga na parwem parkala, puas tengsin amin, palsugpatan sadya pa agama Islam, in program. In bunal niya, wayroon na agon baya ko magdalmula sin mga liawayan. Yarin ako ha Malaysia, naghali-hali. Sa unuhon, in amin pagbasahon mas media, ataw amin pagbasahon sin bihaon social media, Facebook, internet, bloggers, iwan mataw pamaginisan sin mga kananganan. Natulos pa, naurol pa in kiyawatangan ko ataw ang haunon ako bihaon. Nagsababan na isab in amin mga panaiwan ko na kauna. In mga sila, nagparamari mga ginisan susualan, hatungod sin pa agama. Di ko diha ini kahaptihan atau kapahaman. Bang ini hati nahambuk kadang mga plano nila. Amin ha supaya ako makabisara, makapasampay, atau makarihil, nasihat, ha tungod sin agama Islam. Mahunit ko rin sa taliun, iwan pikilon. Bang unahon ko nabahain, bulan diawayan amin natali ko, iwan in napikil ko, jawabon ko na in kaiwanan niya, sawa diha ini amin pagbasahon. Magkalabasan na baha. Mahita ito, sabab, aon mga sual, piara marikaku, aon kataan haba sa Tagalog. Balmaana, suwayray sa Tagalog in bahasa gunhon ko. Sa in masaala diha ini, pag malum na kanyo, labi na kauhaan tahon, hindi na ako magpagkabisara Tagalog. Balmaana, minsan kunuhon, in bahasa ko Tagalog, kulang kawos na, amin pagbasahon, sat-sat na. Bihaon, halom amin mga pila susualan niya, rihalom sin kiyong kuman ko. Pikil ang patiali. In naabot sin akal pikilan ko. Habay ini banos taod sin sualan. 5 sadyain amin tup kuriha ini jawabon atau soalon. Sebab malum na kanyo, bukum matanam kako, jumawab sinamin mga susualan. Bang amin pagbasahon in siya controversial, in siya rhetorical, in siya namin lang niya sensitive, atau in siya buksual, personal. Ini hati niya buko na turang mga kawawayan ko magjawab si Beto. Sa bang hati niya tungod parsugpatan pagama Islam. Bukod na sab kita mga ini ustad atau ulama sa aon tito panghati na iwan in kata namin jawab ko diha mga susualan si mga temang agama Islam ini. Bukod ko ini hati na kya dengan akal fiklang ko sa liabay dahing ha amin pagbasa nila research marayaw. Bihaon di amin ha ipangukab ko si bisara ko. Ato kira amin pagbasa nila hambok ta si bisara. Di na ako misara sinduga impalkala sa amin inatali ko. Sa bagay nasihat in hibisara tabihon amin hatungod kahalulayan hanaja sakratal maut. Ini namin maudo atau tabik masanyang kako bistaron ko. Sebab in mga palkala ini mau mo magkasabot, mau mo magkabisara sin mga ulama sin kita, sin mga ustad sin kita. In maudo ini bakas liaway ha seminar kaagi hituan Ustad Ibrahim Ghazali sin lupasug piaon di hasiasi siyasi sulo sin tahon 1979
at tinanaw ng pag-seminar sinwaktet to. Nabasa, nasabot, nabatbat in palkala amin pagbasahon kahalulayan hanaja sa karatal maut. Ang panisab sinwakto sa buwangan ako nag-school, kaisaban sin tahon 1982 Hasambasur Ulama Center dito Hasotelberg sa Buanga City. Iban mabasa rin sa mga palkala ini ha mga kakitab-kitaban siulat kaaghi tuan Ustad Khairal Tiblani amin kita biaktor niya aparelansin khutbah hati-hati adlaw Jumaat. Bihaon tagnaanta iban bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan kasiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbir rahli sadri fasarli amri waslul uqdatan min lisani yufqahu qawli. Amma ba'd, mga ipon sin Allah Ta'ala, pahutan niyo kaagi namin pag mabuga pa Allah. Sin amuin matan-matan amuin pag mabuga karena sa bunag tuod. Magparuntungan dakula in matan-matan nagmabuga pa Allah. Tayo manghud bang bariman ha Islam, pahugot at tuod palom sin pangatayan mo, ayaw magkahuka-huka, ayaw magkahubad-hubad, hamanumtum pa Allah. Sabab, aon waktu amuin, di tuod kalilian, in amuin waktu dumatong kay mo. Dumatong kay mo, dumatong kako, dumatong pakataan, haway pagkalukalo, in humantar da kita, in humantar da kamo, in humantar da kaw pakulangan. Amin hibin nasin nyawa in ginhawalihan. Aw waktu in ahli mo, iban sin mga kakasimo, hakalibot mo, sawa minsan kaw atawa in sila mawaya duma magbisara kay mo, di dana kaw makasambong kanila. Karena halom kaligapan na kaw sin hayat mahjubah. Karena pangsan sin amin parasahan, amin pagbasahon naja sa karatal maut. Doon na sadya kaw magnyaw-nyaw in mata mo, sin atud balhajat ni kitabang. Kana doon na haini in saat in amuin, mamaid na in pangatud, mamaid ni pangatud deng hamata. Hangkan na minsan doon pa in mata di na siya magkakita. Minsan kau baitaan in yari na in anak mo atau yari na in kakasimo, di na kau makabisara karena mamaid na in suara deng hadila mo. Na doon na kau hawak to yan, amo na yan inamin pagbasahon naza sa karatal maut. Way na asawa, way na bana, way na anak, way tayo mahangod, way na inaama, way na kampong maasbata, bagay kakasi atawa uno-uno na arta kahidupan kakayaan, makagaos tumawang pa kayo mahawak to yan. Palmansin Allah Ta'ala, palmansin Tuhan, piauna niya na asal, in pahati hakalam niya. Bismillahirrahmanirrahim. Falau la iza balakatil hulqun, wa antum hina izin tadurun, wa nahnu akrabu ilaihi minkum, walakin la tubsirun. Falau la in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadikin. Faman kana minal muqarrabin
farauhun wa raihanun wa jannatun na'in. Wa amma in kana ashabil yamin wa amma in kana minal mukazzabin ad-dalimin. Binakkadzal bidalin panazulun min hamin wa tasliyatu jahim inna hadza huwa haqqul yakin fasabbih bi ismi rabbikal azim. Min surah atau min ayat ini mawassa hasura al-Waqiah tumagna siya dayang haumbol kawaluan tag 2 sampai kanuman tag 1. Kita ni rakuman hati ani marayaw sa barakala diha ini malaw nga masaim pagmaksud ko to pagmaan ako sinamin maksud sing kalam kaina kulang labi in hati niya bang kumanahan ato maksuran na bang biya na haini tanto di na matabali apabila mabot na inyawa sinsong mapatayan pagunggungan iwan hawakto yan doon na kamo magpula-pula nagaatod iwan in kami lang silang tala labi pa kami masuok maon patao yan daing kaniyo sagwa di niyo sadya kami kakitaan na bang kamo di magmalilla sin hukuman biyuntang namo yan na pabalikan niyo kuno inyawa sin tao miyatay na yan bang bunnal aon kawasan niyo magpabalik nadapon bang in kaunan sin tao mapatay yan bat nakalamod siya hajumlahan sin mga tao maglulumba-lumba pahinang marayaw amin mga sila masuk pasulga jannatun na'in mataas in darajat nila na hakahayangan siya pakasanyangan ban pasulga jannatun na'in in datungan niya. Diwan adapun bang in kaunan niya dahil ha jumlahan sinamin tumpukan sin mga tao kadihilan sin kitab dahil hadapit patuon niya ha adlaw paghisab na kasalamatan kay mutuan bang kausab kadihilan sin kitab patuo mo adapun bang in kaunan niya yan bat dahil ha jumlahan sin mga tao manghimuting pa Allah amin pagbasa manghimuting paula amin siya manusia di maghagad Allah Ta'ala di maghagad hapalman di maghagad kalam di maghagad habayta sing Quran di maghagad iwan hahadis sin Rasulullah iwan haadlaw yan akhira nalalawng hakasabunnalan hati na siya nakasud siya pa akhida nalalawng na kasabunnalan na intag na datungan niya yan amo na tubig dahil hatingga tiutunaw nagbubukad-kad kaw sin paso iwan in susungon niya pasuron siya panalka jahannam sabon na tuod inian amo na yan tanto in baita bunnal bugto hapanganal na pataura in panasbi mo hangan sin Tuhan tag-atasan kay mo Tuhan mawasal mga tuan mga rayang ingkay na ito bukod na ito rin kaptangan si Siu bukod hakatangan si Nabi bukod hakatangan si Ustad Ulama sa inyat to dahil hapalman sin Tuhan awang parhay ni kalam at palman sin Tuhan nasabot talam sin Quran kulang labi basan niya kalla za ija balagati tarakhi wakila man rakin wa dhanna amahul friyakum wal tafatis sakhu bisaki ila rabbuka yawma izin al masaq ini anyan mawasat hasura al qiyamah kulang labi namin hati niya tanto apabila nakaabot na inyawa pagunggungan salta mahilwakap na in yaon ha pangdaig mag-asuwi-asuwi bang hisyo na bahain mga makatabang mamadpad na hayan di na yan katawalan salta makaguon na in hanaja yan in siya sabon na tuod magbutas na iban sin mga kakasihadon niya salta
Mag-uyon na in bitis, iban sin bitis. Madto na patuhan mo, haadlaw iniin, susungon mo. Tay manghud bar iman, doon nahawak to ini, in pagsisigan. Sin iman makamdos, iban sin maguya. Bang sampay amin magbutas na inyawa, iban sin ginhawa. Di mutas in iman muna, dengha atay. Karena aon baita apabila mabot na inyawa pagunggungan, mamaid na amuna in pangdungog hatay nga. Iban mamaid in suara hadila, iban mamaid in pangatod deng hamata, hampana mamaid in nyawa deng ha ginhawa. Na sambat da tuan, kabalikan ko biya salawat, sambat dahi tuan Ustad Khairat Tiblani, in aginia, in mangi diha ini, in amuin, makauna mig in iman, deng ha atay niya. Hati niya, amin tao, matay siya way iman, hampaway dapat mawuli, bang susun makahuli. Palman sin Allah Ta'ala. Alam dasab sin Quran, mabasa surah Al-Imran, fa iza jaa azaluhum layastakuruna sa'atan wa yastakdimun. Kulang labi namin hati niya, atau in kamaksuran si mana niya, na apabila dumatong na in ajal nila, di nila na mapangayo, matarasaw, minsan hangka sa saat. Ang pabang in kaunan si namin sumapatayan bariman, dumatong kaniya in Israel. Bagkawa sin nyawa niya, landu marayaw dagbus, iban marayaw hamot. In palman pa sabsin Allah Ta'ala alam sin Quran, masa muhasura al-Sajdah, kulang labi, basan niya ini, Qul ya tawaffakum malakul maulil lazi ukhila bikum summa ila rabbukum turja'un. Sadaqallahul azim. Kulang labiin hati niya atau maksud niya, baitay sila in mga sila mga bariman in magwapat kaniya atau magwapat kanila, makal maut amin kia wakilan maun kanyo. Kemudian matun patuhan amuin tag atasan kanyo in uwian. Iban aum pa mga malaikat sarta sin Israel miyamagad kaniya, mamay tahatao sung mapatayan, sing kakuyagan niya halom sin surga. Iban hin siya, iban di siya papabukaon, sin susungon niya, iban di siya papasusahon, sintay kuran niya hadun niya. Iban palman pasab siya Allah Ta'ala, alam sin Quran, mawasa surah Al-Fusilat, kulang labi imbasan niya, innal ladzina qalu rabbuna Allah summastaqimu tatanazzal alaihimul malaikatu Allahu takafu wala tazamu wa absiru bil jannatillahi kuntum tu'adun. Artinya kulang labi bangku maanahan sabenar tuud in mga sila amin hipag pamung nila iban ihtikad sabunal laong nila in Tuhan namu sabunal tuud in Allah. Kemudian piabuntul nila in pangagad nila hasara sin Allah. Bang mawut na in waktu kamatay nila, manaog na maun kanila mga malaikat mamaita kanila amuin agi nila. Ayaw tuod kau mabuga sin susungon niyo. Iban ayaw na kamu masusa sin taykuran niyo. Iban pagpakuyag na kamu sin surga tiatagama sin Allah Ta'ala kanyo, kaya janji niya kanyo. Mahuli mga tuan mga rayang, supaya hati niya
di kita minlaw nila bahasa sin English maboring atau malaol dumungog simpal kala ini kundungan tanarihe ini insyaallah hasusungon masa sambungan tarakuman huli salam doa kanyo katan.